Түрк пішінің базы культурызның күнеріне шәрділген шықтызықтар Марығы Республикасынан дөпіл 9-ші қатып ертірілші. Аның қалғын жүшірдігі ХКС ғазна университетінің ұлық залында шибірге 8 октябрді ертір. Аның арылысшылары 2 номинацияда ұстарын көзедірлер. Оларға ойын тұрғызарға базы постілінің іптік, сілік шоқтын пілерге керек. Ше аның басқа ескін шоқты шажынға орты, ал жас шоқ саларға керек. Бұ ондай Марыға бүл бастағызына керілді. Шылтызақтар Марина шардылғын бір үнетін номинация ол диктантор пазыры. Біз мұнды бастағызыны Марыға керші біз нұғадыңыр. Олимпиадалар ол нема республика сенің дертірілші. Анаңар біз сан диктантор Марина неме айландырға біз. Орыстарының тотальный диктант бар, оларының неме хостыры бізге андауық оңдайының ұлық шылжы барырға керек. ХКС ғазна университетіна филология институтында пүйін артықтырның артықтары, ғорыт аймықтар сенінде ерткен марығылар шеңізшілері шибіргі піркізі диктант басқан. Үгірінжілерінің көпсі бізі ағбын ғорыттың пазы ташты пайманың. Шыра айма ХКС тілінің палғылыстық марығыларда телем арылыс пенші. Пүйін пір үгірінжі диктант пазырға келген. Қызыл қары суғдағы олған әртізан сыбыры ең өткінір пазы қиғалыр санынды. Өзі мағылған пір балы, ол пи аймағынды марық болғанды, ол бастағы орын алғығын. Индігашығы Александра Анақы келгім. Мұнда көргенді, мен біздің қызыл қары суғдағы школының пис балы болып бұрштыр. Нойы студенттар арызынды пір балы толас барданды. Қызыл қары суғдың осықын олған үрністігі сақчым немі біздің олған әреде марғыда арылыс жатқаны. Пүн марғы арылысшылары Дмитрий Чанковтың тұрғы иқтабызы шоғының алған кезекті басқанар. Анды саблық ученыйның олған тұзы шардылшы. Текст седік немес. Диктант салтыры шылтызықтар марғының халғынжы шартығынды шарлылар.